Ur gudenn zo memestra peogwir n'omp 'benn ar fin e Breizh n'omp ket mestr war ar pezh a c'hellomp treuzkas d'ar re yaouank hag aze eo ur gudenn politikel hag ar sondadeg aet eus miz eost gant an IFOP a ziskoueze mat-tre hag ar Vretoned ivez o doa c'hoant e vefe krafaet ar rannvro peogwir zoken pa veze goulennet diganto m'o doa c'hoant e vefe Breizh emren gant o vezañ gouest sevel lezennoù heverk e Breizh, an dud a oa a-du, div drederenn pe zoken an tri c'hart a oa a-du gant seurt traoù. Se zo nevez ha kreñvoc'h evit pezh oa bet a-raok. Ah bah ya, pur-pad pell, pad degadoù ha degadoù a bloavezhioù komz eus emrenerezh a oa dibosupl. Diouzhtu e vez lâret e oa ah ya met c'hoant ho peus distreiñ d'an eil brezel-bed pe bremañ aze zo ur cheñchamant hag a zo nevez-tre hein. E-lec'h 'benn ar fin zo tu implij ar gerioù evit lâr petra o deus c'hoant eus an dud. N'eo ket nemetken digreizennañ met zoken emrenerezh. Ar pezh zo nevez ha dedennus peogwir zoken ar rannvro, ar kuzul-rannvro o deus dija votet da o mennad o goulenn 'vefe ur statud emrenerezh evit Breizh ha kazi an unvouezh n'eus nemet an tudioù pellañ 'benn ar fin hag a zo a-enep, ar pezh a zo ivez dedennus-tre da welet. Ha gwir eo d'al live-se, d'al live politikel, e vefe tu cheñch kalz traoù. Met bon, evit ar mare, ret eo ober gant ar bed ha gant Breizh evel m'emañ, hag aze eo diaesoc'h ya mont davet an dud.